sem sýslar með rými. En hvorki reiknar ég hvíslar upp orð. Hún mælir fangslegar andstæður í heiminum og tilveruna sem gefur þeim merkingum. Ég sé henni stundum bregða fyrir á bókasafninu þegar hún kemur til að græðgi sig nán. En hún oftast meira fyrir fjarlæðina og fyrðina sem færir okkur nær hvort öðru. En þegar hún kemur þá sest hún við borð og fytlar við bók sem hún tók þegar hún fór út dyrnar. Og enginn á mitt lokkar orð hafa löngun til að eiga hvað hitt kann að segja og styrna og fjari sér deyja. Leitin að hinum í heiminunum að hluta til er spurningum rúm. En hvernig finnur þið þann sem er fjarverandi og leið nærri henni líkamlega und? Farin ég sest hjá þér ein og dett út glugg og hleyp upp á þak til að pissa og skunda á fundin af seið. Og þú gefur mér tíman við núið að líman og kossin er ekta, ekta vímann.